kau. Apa? Ini. Nak yang ini. Nak yang ini, Pip. Yang mana ini? Iyo. Ini, Kak, iyo, Kak. Kak, yang ini, Kak. Warna biru. Aku tuh seneng warnonyo, cantik eh? Iyo dak? Kau seneng warnonyo? Iyo, warnonyo cantik, warna biru. Aku seneng warna biru soalnyo. Oh, kau seneng warna-warna biru mak ini? Kamu kan sudah kan sama jam aku. Bagus nian, Pik. Oh iyo, kau apa tuh? Ulang tahun kapan? Dekat lagi, seminggu lagi. Seminggu lagi ya. Ya sudah. Kagek aku belike pokoknyo. Nian eh? Idak nak warna lain? Idak, warna itulah. Warna biru tu lah. Kagek, Kak, eh. Ya. Untuk ulang tahun. Makasih, Kak, eh. Siap. Ya, ya. Kasih, Kak. Iya. Senyum sih. Wangi nian bunganyo. Oh iyo, jauh, Wik, metik kembang itu. Pasti maling. Kau basing-basing. Nak ngecik ke aku, kau idak kunjuk kado kau. Mano lah kadonyo sekarang? Kau nak apo kemaren? Nak HP warna biru. Ngapo nak warna biru? Karena aku seneng warna biru. Cantik soalnya. Oke, mejem dulu. Iya dong. Sudah belum? Sudah. Tunggu ya. Ini nah. Sudah? Satu, dua, tiga. Nah, kotak pensil warnanya samo cak kemaren. Apo kau merengut? Kau ni, awak seneng warna biru. Kau tau dak? Masa depan aku kalo samo kau cak mano? Cak mano? Cubo mejem. Oh, mejem ye? Cak kau tadi. Oke. Sudah? Sudah. Apo yang dijenguk? Gelap. Nah. Nah, itulah kalo aku dengan kau, gelap.